pakraman sira rama. Ya, paling matén ira nalika. Sira ramaya mebe sampun nguruk kita anu paling kenang pengulun. Wah, menawa anu kandang saja karaja. Loh, enak. Marah kano, lama kano meme lawan dulu. Sira, wah, ulun badut apa tadi? Kesamuakene. Sira nak ingani kuwani, angogah. Ri kalaning sira Paduka Betari nglaraken kanang yoga. Kéwala. Yan tapi mustadi. Sira anak inganika ngastawa amuja. Parek lawan ikanang sisya bersama. Wiparaya aminta sih waru nugraha rijeng Paduka Betari. Widhi sida sidi mandi luir kawisésan pun sira Sri Walunata. Mangkana, mangkana pangapit sira anak inganika. Nana! Yan sama kana kadi ujan. Nana! Tunggal kana bayu sabda ida. Lama kana mémé pawai nugrah. Ya, ya, ya. Wonten ri nasa, ri wus anyiwi panugrahan Sri Paduka. Tanpa ingan-ingan, metu geni maring srandaning awak sendiri. Ora manikanang suksema, saturan sira anak ingan ring Paduka Betari. Nah, mapan kita paweh nugrah nglawan sira ora. Mangke mémé bipraya mamuj maring nang sira. Sira-sira yang penumakan. Aluh, aluh. Aluh, baru dikanang kandang. Mudah-mudahan atuh. Sapunapi mangkin? Nanak wateking sisia akan sampun olih panugrahan. Mangké gelarakan ikanang pangarekan kawruhan. Riwus mangkana, kamitaken ikanang dirah. Dini tanana wani satru manjing ing kéné marwata ikanang dirah. Angkadiang. Itu tugas nyi, Nyai, binjak. Kénkén sanggup nyi, orang-orang jani orang. Nyi ngemit dirah tang nyi. Wah, yan mangkana sigra-sigra. Dabdabang, dabdabang, lho.